আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন চলোৱা মানুহ আছে, আমাক তেনেকা ডাইৰেক্টটো নিদিব। এই একজনটো বেছি হ'লে একো নাই দে। অ, আজি আহিছোঁ। ঘৰত হাওৰাঘাট ন? অ, অ। লগ কৰিবা। অ, অ। পাঁচজন থাকিলেও একে কাম, ছয়জন থাকিলেও একে কাম। নাই, তেওঁ দুইজন থাকিলেও একে কাম। বেলেগ বস্তু আছে তেওঁ। চহী কৰিব লাগে। হ'ব, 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 হ'ব। না, মেমত আপোনাক কোনে চাইন কৰিব? চহী হৈ গ'ল। তেনেহ'লে একো চহী তাত এটা চহী কৰিবলৈ বাকী আছে। ইয়াতে কৰি দিলে হ'ল। নাই, তেখেতৰ পাৰ্পাছটো কি? খালি এজন গুচি গ'লে হ'ল। অ, এজন ওলাই যাব। এজন ৰিপ্লেচ হৈ গ'লে। হ'ব, হ'ব। নাই, কেমেৰা ধৰো। Padap ta, tui, isi abang atok lihat lo. Arnisi ta bang 200 pu pusi ketoi, ketoi tu. Ludu chok pu kan te. Lahelo halatum si apa gondogol tu. Tadi awareness nangtum rok along kethan tap bang. Sing kon tirek ko, sir. Nangli ta pan lu nangne. Tadi sir hala bang nangthan le no, nangtum abang issues bang kopi pusi change ik pha, sir. Lason lu nangnelo, yo. Article 2, paragraph 7. Tuliram mana gaya mi ta, sir. Sir, 244A. Issues abang nangtum changes bang kosonsi dokok mo laso abang sing. Issue ta change si lo ti. Lake, 2, paragraph 2, subparagraph 7. Mandate. Panchayat along, la, lo. Sixth Schedule along si do. Sir, laso abang awareness nangtum nong nangli nangtheklongle pinle toktedet. Sir, nangtum laso, sir, laso awareness abang nangtum rong along pon. Nangli ta chipilu nangne. Laso awareness abang nangtum pon nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Sir, komat ilu, sir? Nangli lo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Konat lo, sir, nangli nephan? Lake mati. Non ta nangpeklang longle mati. Acha, atam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nangarjuji. Sir, nangli piposi question lo nangthak. Tuliram si nangtoi dun lake. Sir, nangli piposi question thak lo, sir, neli karju. Nangthak-et lo ke, nangpeklang-et lo ke. Awareness nangtum piposi. Nangpeklang-et lo me. Awareness ta kaita pibom lo ke. Tuliram aphan arju aphan nang. Tuliram aphan pibom arju hai-hede. Awareness nangliphan, pibom Tuliram aphan arju hai-hede. Pibom arju hai-hede nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoi dun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoi dun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena, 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 nangli ke Bongo. Down with Bongo Sena. Yes. Si langdam pulo tangte, bodi media lagi. Mane pen order lang lo. Oh. Sitame pini arni anta council pen dak tharli hai-hedet. Si kopi si pu pala sa. Late katharli hai-he ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum a-vote pensi election kehai ke alanglitum. Lasi alanglitum ta tharli hai-hedetlo. Lahelo itum ke tribal atum an, lapen Khilonjia Okhomia, lapen Adivasi atum an chelangpet pen jongsi ilitum election papehai-he te, hala election kehai atum si tharli unji. Ahok lo. Lake law alongsi ketok do. Pamohet alam pen chingbar ikrepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Tame non abang nanglitum labangso issue ke-enpon ke. Nanglitum lake rat chari ali kacharli aphansi, labangso a-topic abang kenpon si akoi dokok lasi kopi. Lake nelitum ke chiklo jon phli aphrang pensi nelitum a-program kethik lake. Hala chiklo jon phli aphrang May chiklo pensi nelitum ya pini a-program kethik ke ante. Halason pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-et lake. Athema election ahut ke, dei, election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat abang eviction sedet. Anke election kehai atumsi eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et lasi laso aputhak kopisi pu. Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedet. Lapen nelitum aphan pini meeting pen dolongleji akam keklem alanglitum. Nanglitum next agenda kopi? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abang ke. Klembompo lapen ke ason ason do-i lang non amat ke nangthan-et un-edet labang ke. Ba nangthan mo daklo non amat ke.